Tag kis sawv ntxov no mas tshav ntuj qas nrig os. Tej qab tsib taug no mas tshav ntuj qas nrig, noog quaj quaj saum no tuaj nquab, muaj nyuag nquab quaj ub ub saum no tuaj. Ces nyob teb chaws no ces lub caij no ces nyom pib ntsuab xiab xiab tuaj, tab sis los nag loj kawg nyob tam sim no. Vim rau qhov tias dej xam maj puv npaum no, no yog dej xwb os no. Muaj dej kawg. Ces tshav ntuj qos nrig. Tshav ntuj nrig puag pem tej no. Nyob teb chaws no ces los tsis muaj pluas tshauv tsis muaj pluas av li los tawm plaws ntawm lub taw rooj ces lawv yeej pua yam kev dub li no lawm xwb. Ces los hauv yus lub tsev los ces lawv yeej pua yam dub nciab li no tsev ntawd. Ces tej me nroj tsuag pib hlav zom zaws lauj, lub as thib no los yog lub vij no. No ces yog cov nyom tsob niag uas ib thooj lawm no. Tsob no tawg paj zoo nkauj kawg os, tawg paj zoo nkauj heev, dos los pib hlav zom zaws lauj. No yog nyob ntawm qhov rooj, dos pib hlav zom zaws tuaj. Zoo yuav zoo de noj na, nyob peb teb chaws ces koj cia muab dos ntxig hauv tej no, tej no zaub ne, no yog zaub ntsuab ne, los koj cia tseb no rau ces tshav ntuj kiag xwb ces zaub tuaj dos tuaj ces noj tsis tas li lawm tej no na. Ces cov no yog tshuaj rau qaib suab, cov tuag tag no tab sis mas zaum yuav ciaj tuaj. Tsob no ces nws twb pib liab pes vog lawm, yuav zoo nkauj tuaj tsob no. Ho tsob no tsis paub tias xyoo no yuav tuag los ciaj tsis paub, tab sis mas tsob no kuj tawg paj zoo nkauj kawg, tab sis thaum muaj ib ceg wb los yuav tsev, yog muaj ib ceg zoo tom no ntshe yus niag neeg hmoov tsis zoo los cas tsis zoo luag tej, luag tej hmoov zoo luag tej ntawd. Yus ces hmoov tsis zoo ces nim no muab los ces sab tom no tuag na ces tsis zoo lawm. Ces nej saib cov liab vog no ces cov no yog cov uas yuav txi txiv yuav tawg paj tuaj na, tab tom yuav tawg paj tuaj na. No los ib yam nkaus, tsob no los ib yam nkaus na, tawg paj dawb vog li no tuaj. Ces tej tog vaj tog tsev no ces nyob kho siab qas khuav. Tag kis no sov thiab tshav ntuj kawg os, kuv coj nej mus saib noog dab dej na. Ntawm kuv sab nram no cov dej uas puv es txhuav hauv uas kuv lub qab daus tuaj mus li peb teb chaws no mas nws ntawd ces muaj nws tawm los rau ib qho ntawm no. Ces nej pom noog phem dab na, ob tug me noog me me quas no, ces lawv da dej nyob tom lub qhov uas tom uas no, kuv coj nej mus saib. Ib tug noog tab tom da da tom no, pom ci ci nej tsis pom zoo na, tab sis mas mam tsom nej saib yuav yam los. Ces cov dej no yog cov txuas puag hauv uas qab daus los mus na, ces tawm los rau qhov no. Thaum tam sim no dej tab tom nqus hauv uas qab daus tawm tuaj na. Ces saib zoo no, no noog da tshaj plaws li lub qhov no, noog da tiag tiag, noog da kawg nkaus na lub qhov no. Ces no yog nws txhuav cov hauv uas qab daus tawm los vim rau qhov tias yog tsis muaj lub cav los lub tsis kiv hauv ces tsis tawm no deb heev na, no puag pem na, puag pem no, puag pem tsev puag pem no. Ces thaum wb los nyob rau lub tsev no mas ob tsob thuv no tseem qes zog ces tej no tsaus tsaus yeej tsis muaj lawm na, tab sis mas xyoo no tsaib tau nyob tau xya yim xyoo no ces twb pib ntawd lawm. Ces dej los puag pem qab daus los no ces nti ntshiab kawg nkaus na, nws tawm no tuaj no ces yeej ntshiab ntshiab kawg nkaus li. Ces noog niaj hnub los da, noog da qhov no los da qhov no, cov txiv thuv no nplaum na, tab tom yuav tuaj muab kaus ntawd. Tam sim no ces nyom pib tuaj zom zaws lauj, pib ntsuab zom zaws lauj. Nyob teb chaws no ces lub 4 hlis ntuj, 5 hlis ntuj, 6 hlis ntuj ces nyom pib ntsuab zuj zus lawm. Lam muab tso no rau thaij rau nej tau saib na. Tias hnub tias li cas no ntawd, es no ces yog ntawm peb tsev lawm. No yuav mus hauv tsev na. Peb ces lam tuaj ua neej nyob teb chaws no xwb los txom txom nyem kawg thiab, ok. Tsuas yog muaj lub mov noj nkaus xwb na. Ces wb cov taws no los wb yeej tsig rau hauv xwb. Ces lub no ces yog lub uas qheb lub uas nim no garage na. Ces lub no ces yus qheb no hauv ces nws muaj cov number no ces yus qheb lub tsev lub uas no. Ces thaum yus nyem tas ces koj qheb no ces lub garage qheb nws, muaj nws chaw nyem ces koj qheb no. Ces los rau hauv no ces lub no yog wb me nyuam tsheb. Lub no mas wb yeej tsis caij, wb yuav puag xyoo 2008, tab sis nyuam qhuav tas yog 20 phav mais hauv xwb. Ho lub no ces yog poj niam lub na, poj niam lub ntawd. Ces peb nyob lub teb chaws no no mas nws muaj, nyob nraum no no ces wb lub garage nws ti ti thiab ntawd. Peb muaj ob peb lub na, ib lub lub no, ib lub lub tom no, lawv lub no mas lub loj, lawv hais tias yog peb tsis paub lwm teb chaws lawv hu cas tab sis peb teb chaws no peb hu ua freezer no na. Freezer no ces rau nqaij no, ces hauv no ces yeej muaj nyob ice cream lauj, muaj qaib lauj, muaj nqaij nas lauj, nqaij ntses lauj, nqaij ub nqaij no muaj txhij muaj txhua na, nws yog cw tuaj dab tsi los ces yeej muaj txhij muaj txhua li. Lub tom no ces muaj lub ci nqaij no ces kuv yuav tsis qheb nej saib tab sis mas qhia rau nej hais tias peb nyob lub teb chaws no ces peb yeej nim no ntawd. Ho lub no mas yog lub taub yeem nyob nraum zoov xwb, lub no wb nqa tuaj tso no, tej thaum muaj ub no tej ces nqa tuaj tso no, tab sis mas twb tsis muaj dab tsi li, qhuav qhawv, muaj ib pob nyuag nqaij nyob puag qab no xwb as, thiab muaj ib sab niag qaib no, ces no yog dej haus, ib pob dej haus no. Ces los rau hauv tsev no ces, peb cov no khau no los ntau kawg thiab. Ces lub no no yog lub uas nyem lub no xwb ces lub nram no kaw no. Ces kuv coj nej los saib hauv no na. Ces thaum no ces peb los no ces tag kis no sawv ntxov ces ub, zoo nkaus kuv tus poj niam tseev qaib sub los yog ua dab tsi tsis paub, ua mis rau me nyuam noj ntag, rau qhov tus tub tus nyab tsis nyob lawm. Ces lub no ces yog lub uas nyob hauv tsev na. Lub no ces yog lub nyob hauv tsev. Ces peb yeej rau ub no ub ntau kawg thiab, qe los muaj, Hmoob hu ua mis xeem, mis xeem los muaj, lawv hu ua, no yog fawm, noodle los muaj, muaj txhua yam txhua tsav. Ho tseem muaj yog niag uas nim no sponsor no thiab, muaj soda thiab, ub muaj yog niag no thiab, ntau yam kawg. Ces muaj ntau yam kawg thiab. Ub, nqaij thiab, muaj nqaij nyob hauv no thiab, zaub ntsuab thiab, pawg lug tsis tshua noj, muaj nyuag qij nyuag dos nqaij nyob hauv no thiab. Pob tom no yog nqaij, nqaij qaib ntshiv. Ub, muaj zaub pob thiab, muaj yog zaub pob, muaj txiv ma naus thiab. Cov no, cov no ub mas vij tsob no tuag tag, koj tsis mus yuav laj cov ua laj peb noj ntsws ne. Hnub no mas tsau qaib mas qab tshaj plaws. Puas tas koj nag hmo koj niag me nyuam nqa tau ib lub niag txiv os, nws hais tias tomato, tomato no es nws muab ntawd los as. Ces tej zaum kuv tsis keej thaim, kuv lam thaim ua si xwb, co co no ces lub no mas nws ua nws ice rau no na, peb tsis raug mus yuav cov nab kod los lawv tias nab khem, ua cas lawm, nab khem los nab khem los nab khem tsis paub, ntshe tawv tawv ces ntshe nab khem no thiab nab kuab. Peb lam tuaj nyob teb chaws no los khwv hnub noj hnub xwb ces txom txom nyem kawg thiab cov yawg. Nyob li pub thawj nyob xwb las, nyob tim ub nyob li pub thawj thiab nyob li kwj txoob lub hej nyob xwb.